Sing cang demen cang ajak Kak Petro, makanya semakin ia walék, bener, semakin man ngwalék nak tua tuh bukan ada raga ngematiang karakter, bener, tapi ngwalék nak tua memberikan motivasi dan semangat biar tetap bisa menghibur masyarakat Bali. Nyén ninggalin legend terus. Makanya bila perlu suruh modal hidup balik tiap peteng itu, saudara. Nggih, jadi Petro dadi bondrés, di mana dadi bangké gitu maksudnya. Bapak mau jalan ke sini. Jalan. Yang nu séda prestasi yang berlalu. Apa? Iya, kéngkén. Sing apa orang? Baca. Apa orang cak? Yén nu suéca. Apa, Bu, Ba? Ah, yén nu suéca. Tegang, takon no. Ning arep menang. Yén nu suéca. Yén nu suéca, Ida Betara apa? Bangga. Ini banyak nih. Becai ini bungut ini. Oh, becai. Nget. Yang bungut cang sing siganya betul. Nanti ben pidan, tunggu tanggal mainnya. Kapan Anda seperti saya? Dah, oh, pengaturan bungut ini. Walék kecil, lo. Mau pengaturan kau bungut. Tuh, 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 jelian micet. Tuh, bungut, bungut jelema, tau. Cang sing ngerti, Kak. Nyén koné ngomong pesen bungut, makanya dadi jelema. Oh, jelema. Tuh, besemengan lekat, pang sing bakal bungut bakat. Nah, tuh, betul, Kak, ini. Kak, masih gitu ya, kalau ngidih, tuh seduk sisan bungut bakat. Nyak pang cara cang, bungut bo pragat bakat. Oh, gitu. Bener, jani, ya, betul, kan, bungut bo pragat. Yén tidak aja tawang asané, tawang, aduh, panjang bangsa, kan. Kudu muri, kudu muri jadi, Kak. Nih. Kak. Tadi mah pekak sama si nemu sebulan. Bener. Dia mah tulak, tulak. Joh, umurnya mau delapan, hampir 80, baru 40, tulak dia mah pekak. Nih, kan. Bo tariang guru gitu. Lepas, pekak. Nah, sing, nih, tariang guru, déwa yang apa aja. Kéné baya ayahan cangé apin beterang guru, rong tiga di ujung oyong bet déwa yang, yang penting cang bisa hadir. Bukan déwa yang, Petro. Legend yang menghibur masyarakat malam hari ini. Ada kekurangannya, mohon maaf. Tolong petunjuk untuk saya melangkah ke depan. Cocok. Ini mana cocok wakil bupati di Bangli, cocok. Tapi lagi wakil bupati, ada mau milih yang ada. Nyén. Yo.